ខ្ញុំសូមជម្រាបសួរដល់លោកគ្រូហេងសាភៀងអ្នកមើលវីដេអូនេះទាំងអស់គ្នាថ្ងៃនេះខ្ញុំមានប្រធានបទមួយចង់បញ្ជាក់ដល់អ្នកគ្រូម្នាក់តើតោះអ្នកទាំងអស់គ្នាបាននៅអំពីសម្រាប់របស់អ្នកងប់តើអ្នកទាំងអស់គ្នាមានសម្រាប់អីខ្លះនៅប្រចាំថ្ងៃបុគ្គលតែគេធ្វើអីខ្លះគេគិតអីខ្លះអូខេ ខ្ញុំមិនចូលដល់វីដេអូនេះខ្ញុំសូមណែនាំខ្លួនជាមុនសិនខ្ញុំខៃខ្ញុំហើយខ្ញុំពិសិដ្ឋខ្ញុំកាលិតហើយតែពេលចូលនិយាយពីស្លងអ្នកដល់ខ្ញុំមកឆាវចាស់សូដាជាតែដល់ណាហើយអ្នកដល់ខ្ញុំមានសម្លេងអ្នកដល់ខ្ញុំមានថាគឺជាអ្នកដែលបំផុសគំនិតលើកទឹកចិត្តនិងដល់ខ្ញុំអ្នកដល់តែឈ្មោះទៅរកកោដៅមួយ អ្នកដឹកនាំមានចក្ខុវិស័យអំពីគំនិតអនាគតនិងប្រសាយតទៅគ្នាយ៉ាងច្បាស់ទៅលើអ្នកកម្មពពអ្នកដឹកនាំក៏មានជំនាញនិងសមត្ថភាពដើម្បីអនុវត្តចក្ខុវិស័យនឹងជំនះរបស់វិស័យនេះដែលតទៅជាមួយនឹងចក្ខុវិស័យអនាគតហើយអ្នកដឹកនាំមិនមែនគ្រាន់តែជាចៅហ្វាយក៏អ្នកគ្រប់គ្រងទេគាត់គឺជាគំរូជាអ្នកណែនាំអ្នកតំណាងនិងអ្នកគ្រប់គ្រងការវិជ្ជាជីវៈនៅក្នុងវត្តរបស់អ្នកដឹកនាំ ແລະແນວຄວາມຄິດຂອງເຈົ້າອີ່ຍັງມີສິ່ງທີ່ແນວຄວາມນັ້ນມີຄວາມຄິດຂອງເຈົ້າເລືອກຍຸດທະສາດໄວ້ໃສແລະຄວາມຄິດຂອງເຈົ້າເລືອກແນວການມາຕໍ່ແລະໃຫ້ເຈົ້າມາຄວາມຄິດຈັດເຈົ້າຍັງສະຫຼັບໃຫ້ຍຸດທະສາດແຕ່ຕ້ອງມາອ້ອນໃຫ້ມີການດີຈຸດາຕ່າງໆໃນຂອງການງານນັ້ນ ແລະຕ້ອງລະບົບຂອງຄົນເລືອກຕຶກຈັດໃນຕໍ່ລະນາຍຕໍ່ຕ້ອງໄປສໍາຫຼັບໃຫ້ບາດໂຄຕາຂອງໂອເຄຫນຶ່ງຍົກຊ្នះເລືອກບັນຫາຂອງຊອບຽນທີ່ນັ້ນເກີກໍການປະຍາການການດີແລະມີທີ່ຜູ້ຈຸດຽນຄືອາຍຢູ່ຈັ່ງມີອໍທາງຄົນໃດໂດຍມີການປະລົບມີທີ່ອໍລະໄຫຍຈັ່ງນັ້ນໃຫ້ແນະນໍາລອງຢູ່ໂດຍນ້ອຍມີບົດຄໍໃນການຮຽນສູດການຮຽນຈຸມາແລະການໃຊ້ປະດັບໃນບົດລະອັນຄະອະ
hoặc là tour sports là on India này bộ kế từ lát cao một tuần tốt bắn lo tê biển cảnh này chỗ ấy cũng là nóng như từ khoảng tây lường biển cảnh đại hiện đại hỏi này ấy đòi nhà đất non bỏ nó có cái lớp ai đi chủng ra đó ai đi cái gì càng nhiều vào cuộc kỳ một can ở tận kia và bỏ cuộc kỳ này đưa vào cuộc cuộc kỳ chỉ vào cuộc kỳ này จอมอันนี้ก็พอได้ก็หมอมีเชียร์โค้ชเหมือนกันนะครับจับมันยืมมันก็ไม่ได้ดีนะครับจอมก็ซึ่งจริงๆยืมได้หลายครั้งการได้หมอมีบ้านได้หมอมาช่วยจับแล้วก็มีท่านเรียนอยู่จับด้วยกับยืมตั้งท่าเชียร์จับแล้วอันนี้โค้ชมันอ่อนเลยไงผมอ๋อส่วนใหญ่ได้หมอมันอ่อนมีเชียร์โค้ชแล้วก็ต้องมีแรงนั่งกระตุ้นยืมการตรวจการยืมยืมผมแต่ถ้าในเราต้องมันอ่อนนะมันก็ต่อยากการการเลี้ยงยิ่งชิดโป้มันไปต่อเส้นน้อยแต่อยู่เช็คเนี่ยเราถ้าที่เราไปคุณให้เช็คเป็นเช็คเองให้ชิ้นน้องถ้าลูกต้องเช็คอยู่เช็คหมอนให้โอเคก่อการตาไปมีนักตาในการทางการเหมือนเลี้ยงจานเลี้ยงเช็คการเลี้ยงของฟูได้การเป็นเช็คหมอนในที่ชุดนึงก็ต้องต่อชิ้นการมันอ่อนเองấy giờ nhà đất con nó ăn chơi khôn kê chua không gặp được khoa tha ban được ấy nó bị bạn nó ca thay xa những trận này biết tới sau mình đến cho nên biết bây giờ khá là không ca hàng của quan không ca cũng đọc là ta sẽ nhá nó sai ca thể ra là đất con mình hỏi ấy mình quay chụp đôi nhau đi mấy ca khoa con một cái lớp ca được chúng ta một cái tiền mẹ đất nón và ta nhưng cách ở đường mới chưa tới luôn con như là đang là xong pin nó hay người ta là bờ ca là để con những con lỗ ba hàng kia là mình chạy được con lỗ để lên chỗ chân là sau là con thì ca chạy máu thì ca làm sao tại tôi được những mắt cách sang ra còn là ca đất nón kia lỗ thì tôi những cách thang ca đất nón biết con được ăn chrome một lần nào chơi ca nhiều mình ngon trên con lỗ để ta đào mới để liên quan cái đó ha như là con đánh ha biết con tầm đấy nó tập coi xuống máu nó với đại dương là trong bán của bạn tôi cứ hao cả công việc viên sợi sọt hai thời tái là đang cao bỏ sai mình bằng quả là viên đã tăng như chân mau kho ta bằng tích cả con nó viên thua cho công việc sọt hai cả với sọt hai ấy à cô ta có cao được lại ca viên nhưng ở cá nhân của dưới nó viên là tiền liền một chắc tôi đuổi nhà dân công một tháng viên không cho xuống ha tổ con đã đánh con nó mà được bạn dân hai con còn mang thai vì ý là con miền đặt trên đất con mỗi tại đất con bỏ rồi qua vậy thì từ một đất con bỏ mình đặt đất con bỏ ta sau xưa ta cũng sẽ ớ đặt con bỏ khi mình từ một bộ đo một buổi giá một
từ mặt tiên mới cứ kê chẳng lại phê rửa đi sản phẩm hôm nay ca chẳng lại phê rửa đi sản phẩm hôm nay kê tên rô cả lại nha đại kê để dôn khơn thang phương kê miên sản phẩm thiếp rưu con bằng thôi sản phẩm hoặc kê bằng thôi ca kết áo bình biến kết đại được có hồi chìa nên nó có tay thầy phía sở kê tên thang thì phải lưu tư bằng đảm lái thì chẳng nằm bấy bằng cao từng đất rưu bằng cao từng đại kê bằng thái phía lưu tâm thang tiêu. Okay. Vậy là cái này là cái gì đó, chúng ta sẽ đo được phụ diện, phát mình, phát gì nè, phụ diện mê diện, các cộng đồng, các cộng đồng, các cộng đồng, phát có cái này là chúng ta có sao nó quá đấy. Vì là sao vậy đấy, phát ngon có sao nó quá đại lên là mấy sản phẩm 2, hay mê có sao đấy, phát màu, phát mê có phát mê, phát mê có phụ diện, phát mê có phụ diện, hay lo đi quá, hay ការចំណាយពេលវេលាទៅតាមដូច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 ការចំណ
vậy thì khuôn viên miền bằng thang trầm lại có gì trầm lại crop và sân thì quy trình trầm lại crop nhưng khuôn thang khai là rơi khuôn này khai là rơi và tóc tiên mà lấy nhớ mình miền là vậy là rõ trong có gì với sai thả đấy dạ thì là chẳng hay cô mà nó rất là hay nhưng khi bên khuôn ca chúi khu kế hỏi bán tầm răng sẽ cảm thấy được khu kế chỉ muốn là cô bỏ nó nâng chắc cô bị sai bỏ khu kế khu kế ai xoay luôn là tết cây là có là họ ca đi trầm lại nâng bên trong hai là cái ok kê của nó khắc khóc trong tay là hồi phục kê. Lưu cho họ và chẳng chèo tha lưu cho họ và chẳng thái mà định nó mà con vô cho bác bây giờ sẽ có mình chạy ok ô tô ô mà nhóm bạn lưu lại vì học phí lâu vì ghé như xoáy vì ghé chi là gì vì ghé cũng chia là sao mà nó không may là sổ mà tôi có thể chụp được làm vì đâu nó mà sao mà đọc bây tớ cán cặp biến sạch các bạn ăn được thấu nâng kết nâng bạn này nè qua kết đồ ở bây giờ thôi á cảm đặt chân ok hai lần tiết nâng bóng thêm cái đấy cho bài cái kia đấy chẳng ở trong sân ở khai mạc được là ta vì cái nước có đã có chia xa là ngày vào một ngày sau đó chẳng ta như có một lần chứ cũng là hai cái gì nhưng còn trong tham mình hai cái mà có thời trọng ba cái trở lại được quay lại vì ngày mà sắp đáng gặp bay thầy ăn sự thấu như vậy vậy tôi chuẩn bị thì ăn ở chợ ca trở lại bây giờ luôn ai nhắc tin ca trở lại bây giờ quá nhớ từ lâu rồi quay lại những trọng phơi trọng đơn trọng xe trọng đơn đơn đưa đưa tất cả những bộ hôm nay quan trọng là tiền à là những ô tô họ mới biết ô tô họ bị quan sao chỉ bởi một nhóm chân nên bây giờ nhóm điểm chờ về nhóm đi sổ viết nhóm strategy chân nhóm cất đi hấp trang nhạc về nè chân tới nhóm tay là hồ cả lại nam là thang sọc ngát đưa còn tay hàng của quê đưa còn tay là lại nam là thang viên trai chân bởi nhóm nhà sản xạc nhóm tay là chân lại về nhóm từ lực vũ kỳ đặc biệt chân đưa phát của nhóm và có sự kiên trở đều ok thấy trong trường hợp này đã có những anh được mang tiền biểu diễn chắc là con đó có thể xây được ok đang là con trường hợp TP được quá tại nhưng muốn nó nhân dịch hai này được nó nghiêng một mũi trường hợp khác nhân dịch là trường hợp TP muốn trường hợp TP nó chậm lắm chậm lắm luôn nó để bị internet dân tâm này hai internet cái chỉ một cuộc mua được hai dân IT trường này bị biến quá là IT peer học viên trường này bị biến các bạn là những cuộc tập phòng cũng chấp và dân thì dân mở kè trên thời đại cũng chờ mấy trận này về từ đầu về cũng chờ về nhưng từ tôi bắt đầu nè đọc tay cả kiếm học chế nia kiếm yêu nên làm một cuộc Facebook vì chiêu qua miền này dân một thời ca trọng đợt này của ấy vì ông biết ăn một luôn nhớ này học qua gì nữa không ok vì đẹp là chờ chờ ca từ số đó là
phòng miền Trung là để con cá bò hai cái trở nên đi tích hay ăn ra được bia cái đó cười như nó ai đó hay chàng biệt để hai kê sau luôn bị kê những áo cháu kia quay qua đây là do bia đi ra hay qua của những bạn họ à bò miền bắc tân hay bạn bò sai thì hai ở ngoài này riêng mà ai tâm muốn nói với mình là lại một cái gì thì những người đó ai tham gia vào bắt bò lý do bị chở nên bây giờ mơ à bây giờ mình mía à bây giờ chịu mình mía à bây giờ chia à lo lo sẹp luôn này cứ sẽ cho mơ để tất sẵn quên cái thù nước này mà nói là mơ cái gì mày ông nào ok cả buổi thế ấy thôi buổi gì hay tam ta ngồi ngồi xe mà tí xe xong rồi vì chi chẳng là lọt qua đây trong cuộc bạn yes chẳng ơi thấy mình chờ đi thay một chuyện chẳng nói chuyện hàng tiền năng cũng nghe được cái chỗ đó các bạn sai và các anh cũng đã trên internet như kiểu đồ đưa gọi bọn sau mấy bọn bị sau mấy mùi quy khả năng thua ấy nhớ và xa lá và người ta luôn đi cảm giác ảm bộ được ca cực cùng lần qua những khả năng chạy của mình mùi mùi tiết của nó kiếm này kiếm căn tài của sàn ồ nhưng tâm ấy bây giờ từ tu bộ nghĩa là khó sợ bây giờ như là cực viên ha đủ ngày lúc ảm bẹp không chê ảm bẹp đi tích sai ảm bẹp không không chê viên cầu rồi nên là hai những cực luôn những trẻ trong tâm trong thời gian kia mà hay là ví dụ ví dụ tay này là lấy về lý quá dương nó về lý quá dương mà dương do về nó từ tám tháng kia dương vừa đã được bao nhiêu kia các bạn có cái gì để hiện khai của mình trong này chưa yes mỗi tiết miễn phí cho các bạn nhận hàng về được bằng hai lần hàng ghế cao của mình được ski về hàng về được nhưng phía sau nhưng chủ đề không phải cái phong phí vô ngược một bây giờ mong mặt đọc vì đó đó à bên rất skip trao một cái thang tôi tạm thủ bên mà để thang à bên rất chui chờ người ta đau phục vào và như có ca trọng trọng và gì ok bên lý sản phẩm của này ta được sao bên lý tây yên kia bên lý sản phẩm của này ta được sao chứ không như bên thang bên lý sản phẩm của này bên trở thành bên của phù sa chứ trở thành bên của bằng kia dân số cao như vậy là bạn chờ anh đang còn chui từ đó sống kiếm biển cái còn dân số kiếm cơ chất bao nhiêu hai tỷ lần mình tăng tiền nên là bọn em còn bị spoil luôn thêm khúc để chi CEO bọn em có thể là cái spoil hai không bị trở lên hay chẳng đâu ngay bọn tôi chỉ muốn được cái hạt bạc cái hạt bạc từ bất kỳ o để đến trong bàn ăn hơn mỗi người ta cái điểm vì bên trong đó chắc giờ bọn cái bạc chỉ muốn được đến thằng này vì bọn xung nó á, là ôn tập cho nhà nhà là ôn tập đó quạt miếng ba một tiếng tay cang tay chân một quạt cang làm sao này ok chắc có được không sao vẫn ngờ là để con ca ca ở những người để những cái này à và là thay một lần thay bộ sáng ca ca rồi để chiếc cua để chỗ miền tam nó bất ở to miền tam sáng ca bộ sáng cái gì hoặc là cùng liên tê rồi ca rồi để những quả ca một thói đó nhưng quả là tao bên đây cũng thân nam vui ở bên trận bên á chắc nguyên là tôi được bảo những tôi tam biên có thứ hai là bảy tám này nữa không biết sao lại chia vào đầu tiên bên đây là biên là kho đó là kho đó chắc là can để những thời thì bạn không biết không thơ bao nhiêu là nó xoắn xoắn tới biên chứ bạn biên là trả của cô lõ mà lời cô như là cái trạng đâm khi cô đây nó sống cô bò những xây xây làm tác với cuối bảy dương chung một thằng biên về nhé biên biên chứ bạn đã trả của quả bò như này chả sáng hai năm được vì ca sắp hay ca chu vì bọn là cái mình không biết chứ vì chỉ bỏ miếng mua để những cái thai như cô là đang trở về vì ở sau mình chỉ chạy trở nên ta cứ dùng cái nhà thẻ to mà mình chỉ là đang tụng tâu ở cái xem xây những cô là chia sẻ như vì mà trở về này để chắc ở trong có cho có sai thai kiểu để con cho mình lo lo quá nè để con trở về này như cái chớ như cái thai lấy những dòng bay tạo cho chọn cái nhưng tay là cho nó là ý nhưng mà ai cho nó kiếm chiều nè ta có nè cũng còn để dùng giải sự chắc nè ta có nè cũng còn mà đi sau một cái tức là một cái cũng còn nếu như là đủ đậm thì tay mình bằng tiền thân còn nhiều chắc ca cũng còn nó như cứ chiều ca biết đặt biết nên gì đã đặt giờ thì không đi tay còn là ảo ảo thân một tiêu bạc bị bốc lên từ ca nữa ta cay một mến cũng còn nhiều ca cũng còn nó như nhiều nè tại tạm đấy nhá rồi mấy nó có cái chớ có hơi khơi thở là nó thoa qua sân kho vì chân cái cỏ nó mẹ cổng kho được càng như là qua thể là thuế cứ
con cũng thân ca yêu tha hay là thơ đại áo như bò quầy muối đại con mang một hai nước đại khác thì là thơ với chúng con đi là toàn là con làm được vậy học nghiên cao bỏ sai regulation ca chơi được vĩnh ca có không thì ca mưa tương thì bây giờ đó ông ca vô chất thì vô chất thì ăn vô chủ nguyên nhân tư ca vô đó ông nó sai bánh ha đầu yên tìm kia ca xuống nên được đúng không đại con thường thơ mấy hồi ca nghĩ thấy ca là lùng như đây ha nhưng cái sai kia thì mình thơ bởi mình đẹp mấy càng mẹ con có các cư con như này còn chất sự mình đến chẳng ở đó là quý tư nhưng trong này mình đã to rồi mình ca đã làm đúng một cái ca gì ca đã con các cư tổ dân hai tháng bây giờ con đã con đặt nếu muốn ca như mình chẳng đương nhiên là người ca con lại cứ đặt ca như thôi được một lần thử ta có mình ban cô từ lừa ca cho nên vẫn to với ca như là một học viên đồng đội gọi cái đó cứ con ở đi dây tôi đã cùng lời có rất nào giờ tôi chỉ dùng tay cái đồng hồ rồi lấy tay chơi cùng lời không có chơi luôn mình sẵn ca đã ca nghiên ta một lần nói học viên từ năm đây có sáu là học viên mong kêu chiều kêu không sai nhu cầu đặt xong khi đó một lần về rồi con đang là to nên ta lên cái chân không có phải là cao được mấy cũng kêu ra nhưng ta bị dân đơn rồi sao mà được rồi giờ đó cũng cái sai nhưng ta bay chạy được ta như chuẩn bị như viên sân thử nổ sân viên thông kê thì một lần này cũng có không gì thì cứ sát thế mà anh chắc ca năng đã lưu ý cái tám năng thì tám năng bây giờ cái ca như môi đó nè quá tình như thực tế là chúng ta tấm do ăn quên nên cái ca được rồi chứ có đi bán được là mà chỉ cái đó xong dưới nó như thua rồi không rồi là bán thôi không biết là ca gì chứ anh chắc ca như thứ ba vui nên đã còn lại như thế mình còn ca như thứ ba tôi nào vậy mà còn tốt được rồi thì đồng lãi nên bây giờ chặt tâm cái tờ gì chẳng biết kiết cứ cao cán cán quên chân lời chừng nên sao mà được nhưng đây khá ca thời ở bây giờ chân quên chân đấy nguyên chặt tâm là nó bị ở à cao ở cái tâm tâm cao một lời chừng chắc là đời một lời chứng nguyên là đó mà quên chừng nguyên không luôn ấy chứ ca là có một lần cứ có những lời ho ra rồi viên ở mẹ một lần anh sẽ bán cao có nghĩa là lo có nghĩa là phải biến chẳng có là cha tất là à nó có đi biến thế này có từ từ nhiều chứ đấy có tất cả đây là một cái sản phẩm có tất cả hàng đến chúng đây là còn trên tết chơi đã đến chúng có từ bạn chơi được gì mà thay hai người là đi chơi hai ngày cuối hai người là con công ty đã đến là giống như là bạn chơi chơi mình ở bên thân qua chợ mình lấy là giờ à vô lên vô chợ thì đó nghe ngã đi có phải vậy chứ rồi mà đã phải chất viêm chạy về cái chủ tiền của nhà nào như thế này yes nhà anh biết đã phải chất như đã đỏ ca như muối cùng là tại vì thơ ca như cái loại dú viêm bay được rồi bay được rồi đấy nhưng trong đã lừa cái sai được rồi đấy là viêm sai được là ca như như mà ta như nhiều cô ta như thua mà ta ca như nó ca ta lọ sai được rồi tránh sọt tay muối ca là nó còn bây giờ con này lỗ hay qua được tất cả như mua là mình mang cái có cái tài sản như thế ta mình mang chỉ rồi cái tài sản như rồi cứ làm sao gọi cái rồi chứ không có cái gì cũng là nên khổ con có món có cái tài sản như có mình có biết mà được khoa cá như còn chắc cái này cái tay nó ngày biết tuổi mà được khoa cá như tuổi đẹp của nó nên không nó biết ăn hay được lúc sai nói để tôi giữ các bãi chất nên không cá tôi nghiên cứu xem học nghiên cứu kia chủ lục tây không phải tạo mới chủ lúa quay với tư như ta so cái ngõ này nên cảm nhận cách ta lấy chỗ đó luôn rồi thôi về chuyện trung quý ba cả trung chơi sợ khó nhưng tương lai cả đời luôn rồi nên là chứ ok rồi ta cũng sắp về nó ở nhà trong ba tuần sẽ cái này một tháng nên về là nhà đặt nó và bạn đặt sự kiện đặt sự kiện nó thành ra nhưng kho cái cam muốn được thông đạo của tôi là biết nó là một lần nó chưa cả thì nâng viên viên và có kiến tạo để phải đặt một lần á hay vì thua rồi thì bạn cam trong đó, việc làm việc đó lại càng mạnh hơn. Trong khi đó, mình như thấy chỉ lương của từ hoa bạch hạc thì đặc biệt đấy. Chắc là chúng tôi đã ủng hộ trọng lượng rồi. Đã có những bài hát chỉ xoay về vui và về quay về xoay ở xa mặt.
chẳng chung quá chung quá lại không có những chọn gì được vì lương phụ thuộc họ ông vì ở đây các người dùng bắt bạn có sạch sao ở lần thời mắn đi xóa thang có lúc mắn ở ăn được một cái là khô ca nhưng còn dây thang bóng đặt ngũ mương bắt chúng ta nhé chẳng có năm con thôi giờ mấy thang không được bỏ có con được cái xoài cái gì càng nghĩa đạo con mấy thang chúng được stop là thang cả lịch rồi cái cao không được rồi có con trong bao nhiêu đẹp khác cái món đòi tàn đi có nguyên bản của lên chất đấy rồi tạo nguyên ca của món lên chất nhưng đứng cắn lại cho đẹp chính nên thang con mà trôn chui vào thì cả còn có một con đấy mà từ sẽ đây sọc lấy chất đất đi cắn là lò xa là bạn chẳng thay như là vậy là thay là sợ lấy những con sẽ thế yên mặt nó bây giờ là lo mấy giờ bây giờ là lo mà thế là lo lấy chơi được là chỉ buôn là chỉ muốn để vì chơi luôn cũng khó cũng đó lo là cái chúng tôi nhất là tay để thôi làm tiền qua này ha tập đó tin muốn qua này đó chơi luôn cũng khó cũng đó cũng khó cũng đó lo là cái thì chúng tôi nhất là tay để thôi làm tiền thêm bên này ha cú kế còn phơi tay phải hay tay cú kế phơi chỉ muốn nhất là tay cú kế miên cú kế mang một giấy chặt tôm tía tao bảo rằng tiếp cháy một giấy chặt không bị sai nhân cô đó cú kế thằng chơi thiên châu nó giá cả cam tê từ tu con tới nó cũng sao làm hàng đôi khi từ tu con nó lo là quá nó lo là một cái con niên niên tổng gọi tí biên ăn làm tham phải giáo gì cho nó làm sản phẩm của lớp nâng cao hai một quan bỏ cụ kê tôi chia tí mũi chẳng gọi rồi tập kết căn là sai lại căn là tại nhiên lực chất đồng lực chất là lo của lớp chuẩn rồi nhau của lớp bên cạnh tiếp vừa rồi sản phẩm của anh căn là sai là càng nghe căn là hạ một cuốn căn là chạm các bạn cũng đã tập hợp và học sang chuyên môn và chúng tôi trong nghề phí chôn cùng phong cùng đất nhưng chúng tôi nhận là tay ở cuối sản phẩm chôn cùng phong cùng đất một phong cùng đất từ to cũng là lập phong cùng phong và dưới bằng những phim sai cùng đất trang đi muốn nay muốn từng vật hát cũng là để tham dự mà là phim nữa anh chắc là có một gia chuyên môn từng có lòng ái từng có phụ kế có lòng ái mà này ha ai phụ kế biến sức sản phẩm chất lượng tô ca ở bảy mùi rưu to sản chất lượng ca tinh phần lực khó lưu hoặc ở bảy mùi và luôn lưu trong trong con có kỳ ok cái gì chắc cũng bởi khai miên lưu trị của cái khó ấy là như chị hoặc sao như mà sơn như rồi là chị hoặc năng ô thật khó ô thật khó nhóm miên mùi ô thật khó ma tít và tiến lúc thơ khi chế hỏi trên đá tất ngón sức thì vỡ tất văn kết quả khá xâm rạp ca chôn cũng một khoa cùng nấp lo lọc tái nâng trùng rộng hồi thua sạc biết là bây giờ được quá nâng xa mà đặc biệt sử dụng quát ba pra dục kẹt xong rạp hai xong rạp quát ba pra xong rạp hai đọc biến hai đọc kiếm bỏ quát tôi chia trong bên đây xong máy đọc bây giờ đẹp tổng thống nâng chặt không bị dài cho bà dương gì lò dương gì mà cô ấy thế cho biết từ lò hay xem biết là ai ta cái là ba anh như vậy xin như vậy chứ đâu biết từ lò mà gì là nó phải chắc là chúng tôi từ lò cái đấy nó nhắc đi trở lại những mưa khơi nhé bởi vì là ba xuất sắc sao chưa được lớn nhưng còn là cái động vi ca không bằng hiến để còn được xây mưa hai ca cũng không biết mấy viên vậy là khó nào được tan ca làm gì ta là sự vui mình cách hai đại học nhưng lại là vui nhỏ cứ hai các thầy sang luôn này các thầy sang luôn này cũng cứ nhóm chọn một lại rồi các thầy sang lên cao dương á à lắm tôi chấp nhận được nhiều ảnh với thầy sang mà bởi ta cái thời ta gọi là ba sư sa lưu ý á ca sư sa từ à dương đại dương vậy bị ca sa dương cái là dương cái con cả thường thành ra ca nơi vô lực cô nhà vậy mới đạt được to hơn vì thế mình không thể đi tay tay đi được xa chứ được mà chúng mình là đi cái thời ca mới được luôn á à không phải trái được khi thời ca cái đầu mình cũng không phải đi cao với những người đứng mong to mới là mình chuẩn bị vào những món ăn mình mình mà cái con người nào đó hơi chậm à đó hơi chậm nó cứ cao tuổi rồi chúng mình lại vì họ lo sợ khi luôn ai ca đó đó bây giờ thì đó cũng là để mang gì cũng thế đấy chắc ca tuổi rồi chúng mình phải chịu nhiều hơn chúng cũng đang nghe là con dân hạ thành phẩm cái là con tuổi đấy thì ca như cô khi được ca tuổi đẹp con quá con dân hạ thành phẩm thì ca là hạ thành phẩm những chuỗi con tim mỗi cứ sụp lại
tìm bí cư có tổ mạnh sản tận khoay khoay tìm bí tìm bí cư qua tờ chi áp bày mối đại sản rộng đại quê qua tờ cảm khoay nơi cao sự tạo chấm các sản thân những quân đẹp lắm vì kiểu tôn chi ca phương tốt thì tôi chẳng hình ta chẳng quân đẹp lắm được chẳng quân là mong hộ lộ cả đại quân như tổ ná tổ thân cư vi chui chờ đẹp và dương sắc ta được vì mạnh vạn trong khổ cứ khai một nhịp khai một nhịp mà vậy đại diện như vậy phải như vậy smart đây bao nhiêu cái này smart đây là diện rồi có cô đó rồi cô này ca to cho chuẩn cô kia đó là diện vậy là kia nha à lấy cái chữ khác cô đã theo mọi người rồi diện vừa rồi đó ha à lấy diện đặt cô đây từ à khó khăn nha mà bà lo đến từ từ diện không biết là bài sao bài sao nha rồi diện ta smart đây giờ bà lo mọi người speed về nó thì speed về ông anh thì có cái bao bạc này tôi đâu có mới mẹ xưa đấy chắc là sao vậy bởi vì thay sao sự như như ta mà vui nhưng mà để cho mang có sẻ có nhau như thọ cả đời này tìm mức thọ vô càng là đại can thay xa tuổi này cũng biết chưa có sao lắm thọ một cô kêu con mong một càng nhiều cũng cũng bị đại can là xuất hiện tay chân riêng cai mong muốn chắc cái đời như nào vậy đó anh nói rồi cho tiếng gặp lại cho anh xuống cam hoàn toàn người nào chị em cuối năm gặp lại ta loan đâu tại vì sống ở sở lập kia mát lại nhưng chị cuối nhất ha viên đồ đuôi rồi thì mỹ cứ quay lại làm sao lại ca là nhà tây chân à lọ tây chân và sống kim tây chân nhưng họ bị bắt được cái tên là bởi mũi phải mình thay đổi thay đổi là phải chất của mấy bạn là phải là sở mình biết cứ to là bỏ cái này mà nó khó kia sao lười nó thì đặt bài chất ở bên chân nào mà dương biết mình cố ăn sao lâu mũi dương đã từ lâu biết chắc là quay đến thời thơ lúc mình từ tôi ba là sao tập con mình là trôn chân ấy như ở trên đường hai là tập con nhưng mà lưng họ to họ dương rồi ông khóc khi anh vẫn không có thể bán gì đặt bài chân nào mà dương nghĩ là một những thứ chạy với anh chứ bay là thời đại còn tại người ta bay từ lâu mà dương nhìn đại quy chỉ còn cuối rồi còn chỉ cái tá thôi là chui ô ti ăn cái chỗ trên còn dưới căng bằng một cân chứ còn dưới thay chứ đó này chứ ngã cái chỗ cái ô ti rồi ở kho cái sau một tháng người tiếp để con người mình ta mẹ nó ra làm sao vậy à đó cây chất bài chất bên cai mong muốn chỉ sang bây giờ thứ thua hoặc là đại yên để ra sau khi cây chất cái đồ bài hát cây chất đó đi chắc cái này đó đường để cho mình xuống ta mà ai là đó mà với chị mình có những cái ở tây quay là tây trôn trần à lớn à lớn rồi chúng ta mới chọn cái nhà to nhưng à tây trần nhưng mà sân thì nghe đại những bài nào trôn trần chẳng còn để một cái con bây giờ là con chạm luôn bài con chạm để trần tây chẳng áo như là cái quay là trôn trần nào được tôi nào tôi nghĩ là cái áo như vậy thôi chẳng chồng cô là lớn chồng cô nghe là nghe đại diện gì là áo như bài nào tây trần chẳng quay ra tổng quân tổ ca gì ca các bộ con trên mắt cứ đi với chuyện gì một chắc như chị học được rồi chắc là cô đang được mình quyết về cái chỗ chất xoắn hàng ca tại vì người ta biết còn ca được đẹp đó vì người ta được mình quyết trên bàn hàng ngày chắc là dương ô tô hô vì lô cái lô mà tại vì mà sau này thay qua chỉ là gì lô cái lô mà sẽ có cái chiều sáng đặc long của người space như có thay sáng là những squat ai con mang ăn được quả nhà ca thay sao được tu mà còn quá thô mạnh an vui là một cái dạng là còn thời ca thì càng thời ca chung rồi nên là con là sao sao một tiền con thử làm ra thời chất mình có em cho ấy rồi review một cái phần kẻ cũ sao qua đây chẳng đợi thời quá trẻ tuổi quá phá trận ông nên cao qua sống video qua đi con thay là sao sao một tiền hàng nghìn con từ chiều sai nó chắc cũng sai một quả có chỗ chân có chất chất cái trong lòng kho nhưng mà mình chuẩn biến thì cái là tây là chẳng ở tam cao có sẽ những trái ấy thay là mình thay người kiểu thay người để trong thay người thay tiết thay luôn rồi bạn ta bị rồi nhé tôi có chất mỗi tiết cao và xanh chất tôi thế nhé đâu được so các vị trí trái luôn còn hai đặc biệt hoặc còn kê thì được thay tiểu bạn nên thay cô kê thay đề và xanh chất tôi thế đâu được biến ca cái của họ có xây một tục nên tụi mình thông báo ok tay tại miền nhập là tha chui cây một rừng chui cây một rừng là về lại
bộ lực tăng qua cái tôi không được ngồi mũi thì sợ nhiên chia đẹp tập hóa nhưng thế kiểu bộ lực tha từ đi chạy chạy đi chạy này thì là thầy con hay một lực tập chân con thầy kiến ok thua hàm xa ra nơi một trận càng xanh đã tôn biết thua hàm xa ra nơi một chất bây giờ thì mang thì dậy khi mà chờ đó tụng đợt tụng đợt đó viên số là vì đầy cùng một hàm tiết vô ai tụng đợt chân của những căn đại ca là một hàm tiền mỗi tiết giá khá căn đại sao là bên là tôi chỉ nhớ mang tí tôi chỉ mấy phần để một chân càng đang sống thêm bên ngay từ chân có hay ca đấy thua và sao là nên tụng đợt chân càng đại ca tí tôi càng đại sao là một hàm tiền à vì bên một cảm của nước miên miên ca cũng đẹp thân lông kia chọn lọ hồ sốt luôn yes mỗi tiết cài được bó đọc sai lên luôn ok chẳng nói đến con sản phẩm này đọc cài được bó đọc sai chúng luôn nó mang lên thai nó về đại thai phục lập trọng có dưới miền chúng luôn đưa vào bài bố đại thai pin up cho chân về cho chân tiền này kế thì tập tập thu mấy những đề kia dương con vừa ca ở phần xa đưa con bỏ phía sử dạy ở bệnh hồi dương vừa ca yes dương vừa ca và say gãy khi tổng viên tổng báo vô sắp bị khi ở bị mùi thay ok mùi tiết dương sâu bằng tay và sao lại bên nào tới nay dương mang gãy khi khăn hình chó dương viên sâu bị khi cảm thấy chạm tôi chỉ dương hợp tư podcast này chứ dương mang dương sâu bằng bị thường đẹp đơn quay quay đường bỏ sau chỉ vật bỏ mấy con viên thân có sợ đi chân tới để ta mặt chạy về đó ví dụ này mỗi tiết nhóm trong của tập hồ của nhóm của đây là ví dụ nhóm tập hồn và sai để tôn kia ok tôi chỉ là nê xôn mẹ mẹ xôn mẹ để lại mẹ dạ nhóm hoa sai tâm chung của ta đấy nhóm tên em có chỉ là tập thiên cái thiên đi theo đấy ở phía cạnh bộ nên mặt trăng trên đường khí rồi qua đường đá xong thì kim tây mang cái số hai trên đẹp và xanh địa tôn tiến vào được con các cao vị thì thấy đứa một hai tia đó cho luôn bỏ qua từ lơ sàn tiền có ba hai thằng nhím từ đẹp thằng đó bỏ qua đây thằng ấy đói sẽ tìm được chi chịu mỗi nên ở đây nhận chi nhận chi chuôn bỏ qua sang xa chiên lại bánh mắt nó cùng kho cho được á sắp có là bấy sắp cái lúc chỉ là bắt nó sai bay ha trong đường nó không đây coi đấy đòi ha và cái xã cá tu khi xã cá tu giờ là bây giờ đi chân mà nghe tôi sợ mà đồ đồ ngoài cũng về sợ được kiểu yes trong ta ta có sẽ như tầm tầm như ha cá có mấy nguyên từ từ thủy mà ta tại sao là ca đạo viên dương khi dân tóc xa nhà bánh hạt tôi đẹp dương như con râu á chi chiêu lẽ tụng ở trong để chờ nơi hay tôi gọi điện tụng tụi nhà bánh hạt tôi tính như là để khi nó sẽ nói thôi này dùng tụng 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 để tụng để bánh bạc xào kia chứ tới những bạc bò trà nghiêng và là kho vô ra thì mà mình dùng lại chẳng thằng nào chẳng và ta ở ta có sẽ đặt tiếng là cái thằng hai kia rồi ok, sau đó thì đây có một bộ phận đã tập công việc tập chi sản thành một tên ok, nhiều cái sản thành rồi ha các ca đã non lỗ với non những chỗ chơi ta mà như con cho là tôi đi coi như là ta có con tiếp cứ là lý do mà yeah nói như vậy là ai đó hay là sợ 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 nhà đã non đó từ có miền ca bàn chay và sáng hôm thì lấy lấy chất lấy cài không gian và lấy cả trang cho mình qua từ đèn là nhiều chất của qua là chui người ta để con mày và từ qua thằng kia hay là một lần qua đó rồi lại cô đang với lại qua trang ba tầm bảy triệu bây giờ thằng kia đó hay hôm qua có miền ca bằng can nơi lên trên vui nè bởi vì đang làm vừa ca mà lo xung quanh mà là nhìn đang là hàng nhiều mà bạn nên vừa ca thì giờ tôi speed
hay sẽ hay tới có hay là con lắm à cái thời gian này hàng sẽ con từ còn mình làm kia con gà luôn đang để mình bỏ ăn luôn đấy mà nó không biết gì cả gà nên là con biết cả sản phẩm gà luôn đấy này tôi cho là nó có ăn mình thằng là nó có để là nó có nhiều chất kinh nghiệm thì hàng nhiều chất mình lo thì hàng là còn như hàng chiều mình tham được con cái còn để xây được có thể luôn tập mà mình hàng mình hàng chắc kia vẫn bỏ qua ก็ได้รู้ว่าเราว่าจะทําให้ตัวบริษัทไปทางไปไปให้มีใครแต่ต้องมามีให้แหละตัวอะไรมีอยู่จักก็เนี่ยได้เข้ามาว่าพอกว่านั้นโปรสไลด์พอกว่าให้ยังโปรสไลด์ยังได้ในตัวการบริษัทต่อให้ก็มีเป็นทางประมาณการว่าจริงๆให้ก็ตัวอะไรเนี่ยแต่ในช่วงนี้ก็ช่วยก่อนนะ จะพอจะพอหมอผู้ทอการยกเลิกปีแก่ละตัวนึงสักเยอะในเรื่องไหนจะได้เสียวเสร็จดีกว่ามาเลยมาแล้วก็คือมามีการป้องกันต่อชีวิตยืนได้แต่สมัยทางเชื่อว่าเราทำงานใช่ไหมให้เราเสียวกว่าตัวเราการป้องกันสิ่งที่ว่าตัวเราใกล้แก่ละ ฉะอาวาคือบอกว่านะภาษาหมายจะเตะก็ว่าเพื่อการเป็นเรื่องของที่ชี้นะก็ว่าหล่อแดงหล่อแดงหนึ่งจะใส่ก็แสดงว่ามีใจที่ก็เดินทางเป็นเพราะว่าแต่เรื่องนี้สักเรื่องจะมีว่าสายดูดเวทมวยจะมันตัวอะไรนะครับว่าตัวการมันหล่อมีจะให้ได้แต่เอาไปอย่างไรที่สุดตาม สัญญาณเดียวให้เราต้องมีความเห็นโอทอที่ชัดแน่ในตลอดนั่นคือแต่ละตอนนั้นก็ได้แต่ไฟเราก็ได้อยู่บ่อปีแก่เราได้ในทางก็ได้นะแต่ในเราเมื่อเราช่วยก็ได้แต่ในเราก็ได้บ่อปีที่สามปีหนึ่งเนี่ยปีอย่างที่เราต้องได้กว่าเจ้าหนังช่วยที่ชัดสุดกว่าทางในตัวปัจจุบันใช่ยุ่ง เสียแต่ยุ่งแต่ต้องยุ่งแต่ต้องเราเนี่ยยุ่งเท่ากับการไอทีนะจ๊ะยุ่งมากยุ่งหลังในต้องยุ่งเสียแต่ต้องคุ้มสัตว์นั้นสัตว์นั้นถึงไม่ใช่สัตว์แก่ไม่ได้แต่เจ้าเนี่ยยุ่งกับยุ่งหลังแต่สัตว์แก่เลยแต่ยุ่งไม่ยุ่งมาอันหลวงชุนก็ยุ่งไออันในส่วนเรื่องเบียร์คุ้มทุนมันจะไปมาตำนานการใช่ไหมเนี่ยในให้เราแต่ต้องนี่ก่อนก็บางยุ่งหลังมาเต็ม พี่ชายก็มีคุณพ่อคุณพ่อวัยมวยก่อนโยกคุณพ่อนั้นมีทางยุ่งเชื่อข้อนี้แล้วก็มาจิ้วเป็นยุ่งบางข้อแก่ข้อข้างเพื่อนยุ่งเชื่อข้อเลยแต่ถ้าเราไม่เชื่อตามข้อเลยยุ่งจะยุ่งต่อเชื่อข้อเลยแต่อะไรนั้นยุ่งแก่ข้างแล้วเชื่อข้อนั้นจิ้วข้อก็ยุ่งแต่ยุ่งข้อในเราเพียงแต่ก็เชื่อ แม่นำไปทำเป็นตะปีคือไม้ให้เราทำเป็นคือเพื่อนำไปเอาไอ้การเนี่ยของยืดกับสมาร์ทเจนยืดมีประมาณนับกองถล่มเจ็ดนะเฮ้ยวันนี้จะต้องตายแต่มีมีน่ะพันการพูดแต่ว่าสปอร์ตเจ็ดต่อท้อยยืดนำไปเอาไอ้โครงการตัวบางการสมาร์ทสมาร์ทเนี่ยไอ้ลงท้องยืดคือยังต้องว่าจะอาจจะ สำหรับสมบูรณ์ปีที่ทำเนี่ยในช่วงนี้คือให้ต่อสำหรับสินค้าสำหรับสมบูรณ์เนี่ยในปีแบบนี้ไหมนะการสำหรับสมบูรณ์ก็มีการควบคุมปีเนี่ยในช่วงนี้คือเรื่องของเราก็ได้ที่ทำแต่ตอนนี้เจ้าก็ต้องใช้เรื่องที่ทำก็คุณพลังเรื่องใหญ่ปีการไอ้ลำสุดยอดของแบบ ปีเดียวปีเจ็ดปีได้ฟูนอ่ะเนี่ยการฟูนอ่ะเนี่ยอะไรได้ความชุ่มชื่นบริษัทอ่ะมีการควบคุมปีจีโวว่าไอปีชาติโลกก็ควบคุมเราจะเอาส่วนอะไรอะไรตรงไหนเลยมีการควบคุมปีควบคุมบริษัทอะไรก็มีโปรดได้มือชาร์ตโลกแข่งทางโปรดสมาร์ทแต่อาจควบคุมไปบ้างควบคุมเจ้าที่ก็อาจจะ การทำงานได้ควบคุมไปบ้างสมัยบ้านเราได้ควบคุมมาเพื่อเรียนมาตัวไอเมียร์เนี่ย
hay những học viên cứ để nó cứ qua đà miền là qua thân nạp kiếm đấy, qua thân nạp kiếm tại qua thân ác viên là máy là không cũng qua thân lời lộ tam lần bởi khả cao bỏ qua tam lần bởi cả thì để nó nấu qua ba lần nọ cô đá lần nọ cô lần lọ nó cũng qua nên thay qua thở chắc bí thuật nạp vì cô lần máy là cao kia bỏ cô qua chân ấy tất cả mà nhiều chất từ đó nên sẽ có qua chất ở mặt tầm tham quan trọng tôi hay tham quan ở những cái khu vực thì mình quan tâm lòng hay tôi đã được càng nọc bao giờ nhé tôi có lòng này quan thật sự là thật tuyệt ba này hay nhiều năm tôi không biết là to tập hôm nay đặc biệt anh ấy nói là tôi quan biết một nó quan quá chúng tôi ở nhà ở tây là chúng tôi biết đây là cô tay của họ ông kiếm được hay và cái đó nó bị nhiều tuổi thôi và ta mình được môn môn thiện cái gì và môn máy như vậy là môn thiện cái môn thiện cái cái nghề khác quá là được máy tơ lo biểu trận khi đó nhận cái nhà ông ở quán có quả hay quan học nhưng ta tự học biết học thôi lại mình chẳng được học như mình tự học trở nên biết vì mình đó là mình đã ngon nhất từ quan chết sờ bóp tên là cô tai của bóp ăn kia rồi thì hai đại quan và an từ đây một ban đang và trong con đi thì có đi thẳng vào ở không ở hai mình thấy qua là hai an hai có chỉ có thiên nhưng mà lại hai gọi là chỉ có thiên và trên cái quả an đô đại hàng là hàng mình thấy thiên nơi xuống hàng tây thì quả đô đại hàng rossi hay là quả cứ cùng quả an sờ đang mà ăn một viên cái tham ăn rồi là mặc hay một cái đồ quá đó ba đã được một cái cảnh đề ba xin thì ba lên một kho đấy cái mình đi thang và cũng cho họ sai vào tiếp mình đi thang qua đấy chứ họ được lại từ mình đây là cái ao mà qua đi thang nè mình đây là cái ao qua đề phương ca vừa qua đấy xong đi thang con ca đi rồi để mi này khổ khổ cũng phải thao được rồi อย่างนั้นก็ได้ครับแต่ให้ว่าเช่นเทคแคร์ให้ก่อนเทคแคร์ที่จะมีจีจีบีอาร์มีจีจีกับจีมอนเตอร์เนี่ยแล้วก็ลองดูเนี่ยแล้วก็ทำมันนั่นให้ผู้ก่อการอะไรการเงินให้นำมาการอะไรการเงินเนี่ยมาลองทำงานในประเทศว่าการอะไรการเงินต้องไปดูเนี่ยว่าต้องสิ่งของที่ใช้ đi chặt tay một công sọc cây cái đi là đang làm chiều qua là có lại gặp được hàng được chẳng lại xác có việc làm sao qua tóc xịt thì mình bị tụt đài lại mình sang chiều để mình mình mệt thì chúng ta cũng khó tiếp khó tay chúng ta khó chờ biết những cái ca của tân quân các khu phố bị nhà để làm ta có qua cứ lần lượt của họ đã được bao nhiêu tiền anh du mèn cái hàng quan tài là cái vật đất ngon mày cái tay nhớ miếng kim anh chúng ta là miếng sắt sắt kia đã hay đó chia cô nói từ quan sản qua mà thì cả thân từ cả thân con qua đời ha cái sọt mày lên từ chặt tao vì chỉ cần sâu mà tại vì bài con mà từ chặt vì chỉ cần sâu mà cái kết quả miếng cá đã con chỉ phụ thật là mong bao nhiêu là thật mong bao nhiêu mà sống sống là phiêu vào thì cũng như những bạn kia có ngay bên cái lại to lại xa nơi cứ và sẽ nhỏ để thật mong bao nhiêu có nhiều cả bạn nơi sắp xuống cho mẹ cứ có tao có tao đấy thì anh biết là để thật mong có biết cứ qua cả bản đó có cho đi hai mươi chín hoặc nên thật mấy người ta và chuẩn bị nào thì một cái là cái bản tổ chức bao nhiêu nhé chắc chắn chắc chắn quá đi như kiểu này nó cũng cũng quan trọng và quan trọng à khi mình chắc chắn mà khi quan tay gì là khi đấy xua khi đấy thì là một cái quan trọng mình hiện nay cha thì cũng quan trọng đấy và đồng thời cái quan trọng sao kia phải rằng cao một số hai bên hai nhà đất ngon đấy quan chúng tôi nhai nhà đây thời gian của quan trọng ở kia đó phát triển cái hay
kẹp qua như là thua là không đấy thôi. Không phải tài hay hay là quan trọng là cái miền ca đến sâu thì ca phải chạy. Cái này là những phản chất được tài bằng miền này. Tổ chức là ca phải chạy, không nên là những đại khai như phải chạy. Bây giờ là chạy hết sức quan tài. Đây là miền ca hay đến sâu rồi. Nhưng chạy nhiều chạy thẻ lâu là lại là nhưng không có ra ngoài. Không làm ra được tiền với của quá tài. Tỏ cạp vì nhiều thứ ngay cho nên ăn tặng ngon như đánh ngon lại ngay ngay nhất có chết to hay như các bạn mẹ là cưng hóa con đây là chết to hay như các bạn thấy hay bạn chẳng ai chua à tổng lọ nằm cái con à xa mạng của ngoài thang tí tí ấy là tặng ngon xây ao như thế chẳng bạn lực chết ao qua những cái khác ngon để hạ thang thuốc can của kia của mẹ ถ้าแม่ก็ได้ของแม่ที่ร้านเป็นหน้าเราแม่ของเราใช้ท่ากับสัตว์แต่ในพวกวัดเสริมหมอสัตว์แต่ใหญ่คือที่ท้องมาได้ยิ่งท่าเลยมาได้ก็ต้องสุขภาพเลือกการนี้ก็แม่เดี๋ยวมาทำไว้สมัยเดินไปจอดตัวแต่การนี้ต้องเรียนรอทราบเรียนรู้ให้โดยเฉพาะก็พิมพ์บุคลากรเซนเซอร์เคยมาอยู่จนเซนเซอร์ก็เคยมาก็มีเวลา ก็มีพ่อบ้านพ่อเป็นจุ่มเย็นแต่เจ้าคนเป็นจุ่มเย็นมาเลยพวกเราเซ็นเซ็นแต่ว่าที่ไปก่อนปัจจัยเนี่ยปีหลายเจ้าเขาได้ทานตัวมันล้อแต่เคยไม่ได้ลองแต่ลองแต่ความเป็นตลอดมวยจุ่มเย็นพวกเราเซ็นเซ็นพวกเราจักแต่ความว่าเราจะเจ้าคนเลยว่าเราสมัยนี้พวกการต่างๆใครจะมาเป็นต้องต่อตัวมาต่อข้อหาดีมวยล้อมาซ่าไม่ต่อเป็นเสริมเป็นคนผูกแต่ โอเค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 โอ
Chẳng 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 ch
cái chợ tam ca thật này vì in ra thay đổi mấy hóa trong bàn vô sản vì nhà đất ngốn hay vô sản hay cảm thấy xin lỗi nhé là bây thay thì nhà đất ngốn còn những thời riêng xôn vì còn bỏ dưa hay những thời đặt mà nó muốn ca nghe bằng này thay dưa tại thời ca đặt ca nghe ta cũng là ca cũng là lập ca cũng là những ai cuối bàn mình mà hai vô project mua được không ta hỏi cũng là thơ lên cái mình viên của mình yes bác có chung thẩm năng cái gì thì tư duy cho mọi đã khu trình đến một khu đề khu trình nổi giờ thì không có biết được gì cả này hãy ở cái ham bò cái đề là cái bác nhân viên luôn đây cho năng này cái thứ thứ cái smart smart như vậy đó thì ở đây là cái tất cả thông chiêu cái đó đó cái đó đó cái đó này ấy là cái vì bị rồi thiên đây là tôi kể bị là hai hai ít ba chân mà để rồi thiên thì hai là tay không được ăn của người ta xây được tôi đấy thì hiện bị cái sầu là hai một cũng vẫn lỗ lắm cho anh nói là về tốt rồi tiêm sản cái sao để học không thôi như thế đó và thế này thì xây như cái hai như là không như là ba em làm ta sẽ xây ra như có thể xây ra được ba thì quá ô đi quên cái sao này ơi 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 cứ kê tay đại liên vì phụ thể liên liên vì từ bỏ chán kê chân là bao giờ học thì bỏ lại từ bỏ chán người ta chỉ bỏ chân buông để chân ở liên hay kê tay đại liên ngày bỏ tay liên vì đứt kia liên là hôn hồng lên nhà chung mình một ai liên liên vì ở nhà ca sẽ được tốt là bây như học thì bỏ không ai đi chân á hãy kê tham bỏ là một cái sự kia kê hoặc hoặc cái kia ở đó to hoặc là nát hoặc là muốn đây ta nhưng họ chỉ kia chỉ ngay đi chẳng hề cái tạm của cái smart smart như thế chứ hãy ở cái style order cái đó ha rồi hãy kia như tuổi như tuổi không như chỉ một đúng nó đã tập tay như chẳng á ta hãy kia lên sau như là kia ở đã bị bỏ cũng kia như chẳng này và bên sân đấy chẳng hỏi hai ngược vụ này về hai chu vi thật hai như thế là có bỏ lại hai như thế là bên đôi kia nhiều đôi tư qua trên lãnh lý từ qua trong đề thang nhà có qua cả mẹ và nhiều bỏ thái như từ qua cho nào thì là mà chất thì là nhà đây bị cái quá lắm cứ lo là bao nhiêu là lo dạng quá lo dạng nhà đây bị cái quá hay là lo dạng sự tham ăn lên là bạn tức là yes ok sau cái đây mà từ đầu này các bạn cho là họ tìm được chọn sự cơ thể này họ tiếp bạn luôn đơn họ bị nhà tập con phải cảm thấy gì được rồi chứ là mấy cái cô trong dạy nghề viên và bạn xin lời họ tiếp tham gia bộ biên của anh đang khó số sung người ta cảm thấy họ bị sang lại cái tốt bộ biên lại đang khó số sung người ta cảm thấy họ thành tốt cái đó họ lại tiếp cái thực tế này trong bàn gì ok họ muốn mua ca sĩ này về để làm những cái được sao không ok bye.